USomizi unento afuna uyitsho kuMakhumalo emveni koba uMakhumalo efake ipicture yakhe engafakanga makeup. Bakhona ke nabanye abantu abaninzi abaye bakhomenta kulaa picture kaMakhumalo. Molweni, Mamgobhozi lo, ndiyanamkela kwitshaneli yam. UMakhumalo ngunkosikazi wesithathu katata uMusa Mseleku and ungoyena umncinci, nangona ke engangonkosikazi wokugqibela. Unkosikazi wokugqibela nguMangwabe, mandizitsho ke ii-ages zabo. Unkosikazi wokuqala nguMacele. UMacele kuthiwa ngoka-1977, so kulo nyaka uzoba na-47 years. Then unkosikazi wesibini nguMayeni. UMayeni ke yena ke ngoka-1982, so this year uzobe ena-42. UMangwabe ke yena ke ngoka-1983, so kulo nyaka uzobe eneminyaka eyi-41. Untondo wakwaMseleku ngokwe-age nguMakhumalo. UMakhumalo ngoka-1989, she is so young, kulo nyaka uzawuba na-35 years. Then uMakhumalo ke ngoku uyifakile le foto yakhe, abantu abaninzi bakhomenta ke ba, "Ayi, we don't mean to offend you, Makhumalo, but i-makeup ikwenza ukhangeleke ingathi umdala. You look so young xa ungafakanga makeup." Then uSomizi ke yena ke wabuza uba, "Emakhumalo, khawutsho, ingaba nguwe lo okanye ngusista wakho omncinci? Khawuqala undiphendule, then ndiza kuxelela uba ndicinga ntoni." Then uMakhumalo waphendula ke ba, "Ewe, ndim Somizi." Into endiyiqapheleyo, uMakhumalo ebantwini abathetha ngento yoba ukhangeleka emncinci without makeup akhange afake laa heart emoji, but kwabanye abamncomayo nje in general ebefaka heart emoji. Loo nto ke ibonisa uba akathandi uba abantu bathi ukhangeleka emdala yi-makeup okanye i-makeup iyamgugisa. I-age yakhe ivela kakuhle xa engayifakanga i-makeup. Iba njalo ke guys, as much as abantu bona mhlawumbi bezawucinga uba fanele uba bayancoma xa besithi, "Yho, umhle without makeup." Abantu bayithanda i-makeup. Umntu ungasuke uncome qha uba umhle, ungabe uthetha ngoba ugugile xa ufake i-makeup, awuguganga xa ungafakanga makeup. Anyways, I wish ude ndive uba uSomizi uzothina kuMakhumalo, because uMakhumalo didn't even put a heart kulaa comment kaSomizi, uphendule nje uba, "Yeah, it's me." Enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. UBabgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.